Leañez y Compañía Anónima ta presenta De Frente cu Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas di famia cu ta sintonisando nos avenochi. Avenochi televidente nos lo bay haci un programa cu mi tin sigur cu e lo yega na cada un di bosnan su curason. Pasobra cu ta un programa cu nos ta bay dedica awe na tur nos tatanan pasobra cu Semper nos a tende ku hopi kos ta wòrdu hasí pa nos mamanan, pero pa nos tatanan mes, masha poko. Anto ta pens'é ami ku ta un hende ku ta stima e ser hende hòmber, no, ta kuminsá di mi tata en adelante, en pas deskanse, awe mi bisa mi ta mas ku e tres galan pa haña moda di bin kompartí huntu ku mi e programa di awenochi. Mi tin ku yama danki tòg na kuminsamentu di e programa ki na Aqualectra pa e fayo lamentablemente tékniko ku a tuma lugá riba e dia ku nos ta grabando ku ta p'esei mi kamisa televidente ta tur machiká a pasobra ku ya mi tin ku bisa mi kabei ta sin fön ta tin koriente no anto de paso mi invitado estrella ku ta un hòmber di shen aña ku ta señor Mario Clarisa a haña a kai den un stress pasobra di un tin lus di tráfiko benta drenta outo so kai sigur outo ta bai dal den otro dor un kopo pas'é. Awel, mi a perde mi, mi, mi invitado estrella di shen aña awe, Mario Clarisa. Awel, mi ta spera ku e kos aki lo no sigui tuma luga ku Aqualectra pa, pa kosnan por sigui kana nechi. Ta bèrdat, Shon Benchi? Ta mas ku klaru, no. E kosnan por sigui. No por sigui. Ta p'esei awe mi ta presentá bosnan un di mi, di nos artistanan lokal. Bosnan mester kord'el, no. Su nomber ta Benjamin Wever. Nos tur konos'el komo Shon Benchi ku tabata traha ku Frankie su programanan pa años. E Shon Benchi ta di profeshon electrician anto y tambe hasi bo tabata hasi hopi espectaculo no Shon Benchi? Bon semper como artista fe mucha ma actua fe mucha te awor cu ta grandi mi ta actua ke tu bay. Ke tu bay. Mi hobby ta alegria. Exacto nan a bisa mi cu Shon Benchi sa gusta bisa ta ki dia e ta hasi aña pero mi a tende un cu nan a bisa mi un cos ey Ku ta ta kuantu primavera shon Benji tin? Ta ta kisa primavera mi ma tene kuenta fera fe mi mi sa e kos Bo sa e kos No ta ki mi konosé Vera si Vera ta biba na seru. E konosé Vera si pero e prima di Vera si e sa No mi konosé prima di Vera. No pero e primavera di shon Benji televidente ta su 90 añitos no. Mi sa, mi ta kere un kos asina. Asina bo ta kere, no Shumenchi? Si, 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 si. Sin ku bai warda den buki. Awel, exactamente. Mi mes no por a kere, mi ta tin un tumuti di awa pa mi mes por digerí sa bèrdat esei ta edat di e mucha hòmber yòn aki. Anto banda di dje nos tin otro. Laga mi tambe bebe awa, pasobra. Pa bo tambe por kere. Banda di dje nos tin. No, mi por kere. Pero sigui bai numa. Si, nos ta sigui bai numa, dal bai numa. Si, si, si. Banda di Shon Benchi nos tin awe tambe señor Simon Ciro Gijsbertha, tur hende konoselo komo Tuyu. Tuyu, bon nochi, bon bini huntu ku nos. Bon nochi, bon nochi. Tur hendenan di Jandoret lo ta kontento e nochi nan ta mira bo sintá ku mi, no? Sigur, sigur, sigur. Anto Tuyu tambe tin kuantu primavera? Primavera? Aha, kuantu? Diferente. E tin diferente, esun ku ta sintié, esun ku ta e real, anto esun ku ta den, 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 kon ta bisa, e kurason, no? E kurason, si. 83 añito televidente, pa bo mira, nos ta bini ku tres generashon, 90, 83, awor nos ta bini ku un otro ku tambe tin 70, e ta bai pa 73 primavera, ta mi gran amigo Aitel Todey. Aitel, bon nochi, bon bini huntu ku nos. Bon nochi, Lupe, danki pa e invitashon, nos ta ei. Li, pasobra ku eigenlijk Aitel a bin, ta mucha homber ku bia pasá bosnan mira el a bini manera un Ken Huntu ku su Barbie el a kanta pa tur e mamanan e dia ei. Pero awor aki nos di kuné Mario a kai den un un kon ta bisa un shock. E por bini a bini ai ta mi falta un hende hòmber pero mi na no ba bin kumentó pa nos dal bai. P'esei ta p'esei bo ta mira e kebachi bo ta hòmber ku ta gana semper bon bachá bo tene Benchi. Si, tuma di mi to. No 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 duna esor bo ta keda sin bachi. Esta bèrdat si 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 bèrdat si si ku mi dun'é mi ta keda sin bachi. Bo ta keda sin bachi no. Awor Benchi kontami no. Si nos bai un ratu riba e époka di antes, paso ni script mi por a traha, awe paso koriente bai n'e momento mi ta bai traha, nos ta bai improvisá e programa aki. Konta mi tempu di antes, Shon Benchi, kon e kos tabata ta? Tempu ta mas dushi ku awor? Bon, pa mi si kada kos e tempu ei un ta tin televishon, un ta tin nada dje kosnan ei, pero nos muchanan tabata biba dushi ku otro. Esei tabata e bida di antes. Antes ya figura bo un ta tin koriente e tempunan aya. Ta korosin, no? Lampi korosin? Lampi korosin ta tei. Anto antes awa tabata skars riba e tres islanan aki. Awa tabata skars, anto ya bo tin ku bebe awa di pos òf awa yobe. Tur hende ta traha kantu di nan kas un renbak pa fònga e awa ku ta bini di shelu p'e baha den renbak. Tin ku ta bende awa ta boi nan kas nan ta traha un renbak tambe. E men saya yena nan ta pasa manda. Esei tabata e bida di antes. Anto bo sa haña e hendenan ku un buriku, anto su tras e tin e garoshi ku un boko grandi skibí awe yobe. Anto e otro te aya banda pará ku buriku ta skibí awe pos. Anto hendenan ta bini bin kumpra awa serka dje. E ta tin ta pasa den barionan tambe grita awe pos, otro pasa awe yobe, e nan ta sali bini bin tuma awa. Asta ora kendenan ta bai kumpra awe yobe, nan ta yega, mira aki kompai. Ta awe yobe bo tin aki den bo no a bule ku awe pos. Anto kuantu esei ta kosta? Kua ta e diferensha? Bon mi no ta kòrda esei pero e tempu aya ku bo tin dos plaka bo ta kumpra asta bai na den bentana bai kumpra tres sèn di suku. Ku tur e kuné? Si si. Tuyu tuyu ta kòrda kuantu e awa tabata kosta ora tuyu ta kumpra? No? No. Pero, pero den e caso di tuyo, no, osea, con e parti tabata ta, e bida ta ta, de loke cu Shon Benchi ta bisa aki. E bida tabata duro, e ta dushi, con e ta ta? Ta dushi. Conta nos un tiki con e cos ta bay. Hopi dushi, hopi dushi. Un, un uní manera, manera famia, nos a lanta den Jandoret. Pasa wei kuminda pa otro. Exacto. Desde mi bai Hulanda, mi a keda binti aña na Hulanda. Aha. Anto, anto kuantu tempu tuyu tin bek oki na Kòrsou? Un dies piko nei. Ai ta konta mi kon e kosa di wei ta ta. No, bon, bon, esei ta da mi hende nan, no? Si. Nos ta biba. Esei tin piská, esei tin stobá, asina nan ta pasa wea nan duna esei un tiki asina i tur hende tur hende ta biba huntu den armonia ku otro. Komo no? Kompartí. Si si si. Nan ta biba den armonia. Pisá, awor ki e kos a kai un tiki. Si. Antes bijvoorbeeld kada un por a kuida pa yu di otro? Si, si, tambe, si. Si, paso e besiña mes tira bista, ora e no ta ei, nan di, tira un bista pa mi, wak e muchanan. Como no? Antes ta bentana ta habri, ora ta e drumi, bentana ta habri, esun ku yega lat ta gewoon ta hinka man, habri un rendu, drenta kas, pasa e rendu trobe. Asina e bida tabata. Anto ta tin kuenta ku ladronisia ke ku nei? Ladronisia ta drenta kas, porta ta keda abrí, otro ta hamaka, drumí den hamaka, asta den kurá fresku. Asina e bida ta ta. Anto antes hendenan ku ta bende awa ku kos nei, Asta bo ta yega serka dje, bo ta pidi un tiki awa, e ta duna bo. Awendia, figura bo, antes un pan ta kai abou, hende ta kuhe stòf un tiki kome. Awendia, si e pan kai abou, Laga nan ta lag'é keda bou. Sí, sí, antes figura bo, si bo mira un homber pasa riba cabai, ta pas'é di un tiki sèn. Pero na Punda tabata mas tantu, bo ta mira. No tin outo anto? Ta tin outo, pero masha tiki mes. Ora ku un outo, un hende yega ku un outo na misa, ku misa kaba, tur hende ta para na misa pa warda ku e ta start e outo pa e bai. E ta hinka un heru den dje kren e, start e outo, sinta e ku su kasá. Ku yunan asin ki choka choka choka. Tuyu, den e kaso ke men un hende ku ta tin outo manera shon Benchi ta bisa hendenan ku sèn esei ta ta den epoka ei ora ento? Ya, mi por bisa masha di esei si. Mi por bisa di esei muchu. Si, no. Biba na Hulanda. Pero, si, pero ku ki edat tuyu a bai Hulanda? Basta edat. Hopi aña? Si. Anto kon e bida ta ta na Hulanda? Hopi dushi. Si. En de Capella en de IJssel, binti i piko aña. Aya nana. Anto dikon tuyu ta disi bin Kòrsou bèk? Pasobra ta mi lugá. Ah, ta p'esei. Mi stima Kòrsou. Si, pero tuyu bai ku ke edat Hulanda? Basta, trinta i piko. Awel, awel promé ke esei, kon kos tabata ta aki nan? Hopi dushi, hopi dushi. Awor mi ta bisa un kos, no? Nos ta papia ora di bai benti iglesia, no? Aha, tuyu tabata un hende ku ta gusta bai iglesia? Sigur, no? Yo katolik. Kon a lanta bosnan den e parti di iglesia? Masha deboto. Mi mama ku mi tata ta pida di misa. I mi nan ta obliga mester tur. Mester bai misa. Si. Anto Bon, den mi kaso ami tabata mes dinar. Imagina bo, ah. Si, mi tabata mes dinar. Mi den derde klas pasobra ora bo ta bai skol nan ta buska mucha pa sirbi misa kuné. Si. Anto mi a den mes dinar, despues nan kambia den kor tambe. Si. Mi ta kanta eerste stem. Mi ta basta bon kantante tambe. Si. Anto mi a bai den kor tambe. Abo Shon Benchi, Shon Benchi a konosé sùrnan di ántes? Wèl, frankamente bisa Mi promé aktuashonnan tabata den Habai. Sí, den Landhuis Habai. Landhuis Habai, mi ta biba na Marchena, Santa Elena, mi tabata biba den dos kas, un tiki na esaki, un tiki na esaya, esei kamiendenan. Anto mi ta hopi den Habai ku e sùrnan. Kiko, kiko Shon Benchi ta hasi ku e sùrnan den Habai? Konta nos televidentenan den konfiansa. Sí, sí, no, konfiansa, konfiansa. Bo ta hasi ku e mala mucha ku nan? No, nan ta kontentu ku mi. Sí. Pasobra figurá bo, ami ta duna show pa pa yuda na haña un tiki sèn. Anto e promé teater ku mi a aktua ta den abai. Mi ta aktua pa pa Nancy, kompa Nancy. Nan traha un man pa mi, e man ta zoya asin'aki. Anto ku shon rei, shon rei, bo tin ku bisa. Shon Rei, bo a bay pidi Shon Rei un baka? Shon Rei ta bisa, Sòru pa mi ta nabe baka, pero bo tin ku e bringamosanan aki, e mondi aki, bo tin ku limpi'é. Anto bringamosa ta un kos ku ta kishikí bo masha pisá. Anto ri tabata un hariteit pasobra kada bes mi ta Shon Rei, e baka ta pintá aki bou? Ta men ta grobotá, mi grobotá. Sí, sí, m'a mira, sigui traha. Shon Rei, istu seta e baka ta pintá aki. Sí, sí, sigui traha. Anto, bon, ta tin mas muchanan. Anto, mi a bia akto den promé teatro ku ta yama Teatro Brion pa Surnam. Pero den niun di e Surnam e ka namorá di Shon Benchi? Su ta muchu homber nechi bo ta? Si, por ta, no, mi sa. No bisa mi komportá bon sa, bo mester sa. No, no, mi sa, paso. Awa, aba, aba bolte ku Shon Benchi namorá di yu. Tur ta brasá mi sunchinan. Tur ta sunchi bo primi bo. Si, pasobra nan ta gosa mi actuacion. No, pasobra nan tin un verano largo y muchas noches frias mi ta kere. Pero, pero ta tin, ta tin un biaha si cu nan di cu mi, no, no, asina no. Pasobra ami ta bro groga ta aki, groga ta. Anto bo ta primi nan? No, anto ora nos a bay den, den theater, anto tur hende ta mira nan ta hari. Anto m'a dal maki tras, mi di, ai, ai, m'a grabata patras aki, anto mi di, ai, Shon Rey, aki, aki, e ta pinta aki banda tambe, e sernan ta, nee, nee, nee. Anto publico tabata hari, anto dor di dje ku publico tabata hari, otro contratista a bin contrata mi, Romualdo Hans, Skenker, Kena, bini, nan di, Mira ki bo tin ku aktua. Anto m'a bai aktua mucha, bisti kosnan di hende bieu, hinka pida lomba, kusinchi, pa mi kana, ma hende bieu aktua. Anto pero mi tin edat pa subi pasobra mi tin ku hala un kantu. Si, awo mi ta bisa shon Benchi koso, pasobra ku nan ta bisa mi nos tin un bai un break, no? Pero bo a bula pasa yen ku bai voorbij pero ainda bon kontestá mi kos. Ta tin un seur ku bo a gusta, want'é na kachete despues bo ta bisa mi. So mi tin sigur ku bo a gusta un. Televidente nos ta pasa un rato pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiante non tin sosobé ku mas di nos interesante tema djawe nochi ban duna honor na nos tatanan. Nos ta bin bèk. Lo yega e momento ku nos tur tin ku enfrent'é. E momento pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Vizinha, bo ta ei? Oh, vizinha, tu gosta boi? Sí. Oh, bo no telefòn no, bay. Sí, e luna aki mas par, deklarando ménos salario. Ok, anto ta kon bo hasi esei? No ta nesesario deklará tur loke bo gana. Mi si ta preferá di deklará tur kos. Asina mi por apliká na mi kas awor. Pa mesun preis ku bo ta paga pa un kas di hür, bo por tin bo propio kas. Ah, si? I bo ta kere nan lo na bo bo mes kas? No, nan no ta bay duna mi, nan ta bay yuda mi paki. Pero bo papel lo mester ta na orde si pa bo por apliká. Ey, esei no ta bo stul? Nan tortando bo stul. Si, ta mi stul, pero nan no tortando. Mi ta mudando na mi mes kas. Pero bisiña, kon basi? Kon mi tambe por inskribí? Promé, kòrda bo ta bo papelnan na òrdu. Anto apliká na mi kas awor. Tur kos riba internet masha lihe i fásil. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, air conditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfruta kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invita bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Heritage Design Inn, antes Rose Inn di Tavio Sentiago, ta situá den e kurason di Rincon. Heritage Inn yamá na e herensia kultural di e pueblo di Rincon, ainda den boka di pueblo ta konosí komo Rose Inn, un lokalidat di mas ku 60 aña den man di e mesun famia rinconero boneriano. Ku su kambernan renobá pa dos persona, televishon airco, kitchenette i baño privá i ku dos restaurant na e mesun lokalidat, Esnan ku ke degustá e kuminda krioyo di Rincon. Pa mas informashon, kontaktá nos pa reservashon serka Ruby na telefon 00599 795 09 12. Nos ta warda bo pa duna bo e trato ku bo meresé. Heritage Design Inn. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema ban duna honor na nos tatanan. E Shon Benchi nos a keda kuné awor den den e ultimo segmento e ta revisa nos ku ban namora un bia di un steur no? Bon, bo Of sa. e seur a namorá di bo? Bisa nos televidente No, nan den konfiansa. Figurá bo, no? Nan, nan ta meskó ku, ku mi mama, no? Aha. Bo tin ku bras'é. Sí. Sí, bo ta bras'é. Bo ta bolé bras'é. Anto einan bo a ful'é tené. Bon, bo ta tene un tiki, no? Sí, sí, sí. Ta mi ke men, ya, pero ta mucha bo ta, no? Sí, sí, bo ta mucha. Un gandito, un gandito. Ora bo kere ku ta bo Loke te ser ta primi bo matando Bo ta bo mira. abo ta mucha no. Pasobra Bo ta tin manera. idea di nada. Ta manera m'a bisa Shon Benchi, Sí. nan ta primi Shon Benchi mas pasobra nan tin un verano largo con muchas noches frias. Ta p'esei nan ta primi bo. Ah, lo ta, lo ta, lo ta. Sí, awor mi kier hasi un pregunta na Shon Benchi. Cuanto yu Shon Benchi tin? Na mi n tin yu. No? No, e muhénan tin yu. Ah. Sí, sí. Ke mi muhénan tin yu tawe. Sí, no, no, ami no, e muhénan, sí, ami no. Anto kuantu yu e muhénan tin? Wèl, sí, sí, mi ta kòrda, sí. Pero bon, nan t'ei sí. Nan t'ei sí, ke men, un ta tin televishon e tempu ke men shon benchi a probechá hasi e yunan. Bon, bo mes ta traha bo televishon, no? Juist. Bo ta traha bo pelikula. Exactamente. Benen ta traha su pelikula, televidente ta lei ne muchanan bula sali manera paddenstoel. Awor den kaso di tuyo, tuyo tambe ta tin yu? No, a kria sí. Ah, tuyo kria sí. Awor mi tin entendí ku tuyo su profeshon ta kòki, no? Konta nos, osea, kiko ta e kosnan ku mas tuyo ta gusta kushiná? Tuyo ta kushiná ainda? Sí. Kiko ta e kosnan ku tuyo ta gusta? Yambo, yambo. E yambo? Sí. Ta kos ku mi gusta. Sí, mi gusta di esei. Ki dia tuyo ta trompa mi? Gusta un di dianan aki. Awel bon, awel. No bai tira un blijvier gat liggen den dje No, yo di Cuidao con cos. Anto tene ki, anto tuyo su, conta nos una tuyo traha como koki ki. Te ke homo ki. Sí. Otro hopi aña di. Sí, el a traha bon koki. Bien, e nan ta loco cu su cuminda. Sí. Sí, sí, na rey, na rey nan ta. Anto ta fe cuanto, ki edad tuyo cuminsa ta cushina? 19, 20 den. Berdad? Pero ken a siña tuyo cushina? Mi wela. Ah, esei ta e mihó kòkinan, e welanan, nos welanan, nos hende grandinan di ántes tabata kushiná dushi, ah. Sí. Anto awor aki ke tu bai tuyo ta sigui kushiná? Sí, Na kas. pa kas, sí. Pa kas. Famianan, sí. Traha bon sòpi tambe. Sí, kua ta e sòpinan ku tuyo ta traha e mihónan? Tabata yuana, pero wak ta mundungo. Kiko, yuana tuyo ta traha sòpi yuana? Sí, pero mi no lego mai ku eso. Dikon? Ke a pasa tuyo? Yuana bula riba mi. Oh! No spanta i ta yuana bende fo. Gaña? Manga miedu yuana te awe. E yuana a bula riba tuyo? Sí, ta kana yuana. Yuana sali for wea anto. No, yuana no ta kana den. E ta kanando. No ta kana den André, ta tin bishon ta yak yuana. Anto el a kai riba tuyo. Kiko tuyo a hasi ora ei? Kai dal bo flou. Bo bai flou. Gaña. Sí, pero ora el a kai riba mi, el a saka su kabes na kende, un kos aki tras, mi bai flou. Tuyo a bai flou televidente. Mi mama cuando mi yuda, mi mama tambe a kai flou. Ay, mi ta muri. Ay, ay, ta mi ta muri menocha. Mama a yuda yo, mama tambe kai flou. Mama mi a yuda tia, we. Kiko, anto nunca mas tuyo cushina Joana? No, mi ta cushina si, pero no bo kòrtita si pa mi ta cushina. Pero nan ta bisa, mi yega mira un bia dia, un riba un dia di Rincon na Boneiru, kon nan tabata tin e wei asina grandi, nan tabata hinka yuananan bibu den awa kayente. Sí. Ta asina ta mata yuana? Sí, ta mata yuana, sí. Esta piká, ah. No, ami si no por, nunka mi ta por, osea, mi ta kohe hopi kruel. Dia mi kome yuana promé bia, mi kere ta galiña. Sí. E ta mi kome na Boneiru, serka mi tanta. Sí. Machi Dodo. Ay, ta Machi Dodo tabata bo tanta? Sí, Machi Dodo. Oh, Machi Dodo ta ruman di mi mama. Bisiña di nos na Boneiru? Sí, sí, sí. Anto e ora nos ta bai tur vakansi serka dje. Sí. Anto e di, ah, ma kushina kodushi bo sta. Mi di, galiña. Despues di kumi, bo sa ki bo kabi kome? E di ku mi, Yuana. Mi di, e, e, Yuana ta dushi. Mi ta sa ku Yuana ta dje dushi. Sí, pero ami ta haña dos bestia, mi ta haña masha cruel e manera ku nan ta mata nan pa kome. Ta Yuana pasobra mi a mira ku nan hinka nan bibu den e koi awa kayente, mi ta haña koi hopi cruel, anto turtuga, ku nan tin ku kòrta e kaska kompletamente pa habiendo kapa hink'el den su kurason. Mi, homber, un bia mi a kome turtuga. Pero ora mi a sa ku ta senta mat'é nunka mas. Anto tabata dushi. So mi mama ta traha un turtuga dushi, pero no, nunka mas mi a hasié. Ta asina ku ta tin morde hasi. Ma shon Benji, bo bo tambe sa kushiná? Bon, mi sa kushiná si, si mi tin kushiná pa mi mes si, pasobra Mi kushiná mi a bai duna Ciro aki. Mi duna Ciro aki, Ciro no ta kome. Mi ku ta bèrgwensa. No, pasobra mi ta kushiné pa malu. Kapas i shuata Ciro yori. Ai, Dios mio. Pobrecito Ciro ta shuata un beno. Bo sa ki dia nan a kuminsá kome yuana mas na e islanan aki? Ta despues di Segunda Guera Mundial. Sí, no? No ta barco por a trece cuminda, no por a trece nada. Anto hendenan ta bay den mondi, den baranca, cu saco hume, huma e, e, e buraco pa Johanna curi sali cay den saco. Hendenan ta, hendenan ta, e tempo ey cuminda tabata scars riba e isla aki. Anto kita pasa en nan ta come tu para di bai no poña para. Pero nan ta come pisca tambe toch? Esun cu bin cu pisca, esun cu trece pisca na ca hasta nan blenchi chikito nan ta ta sopi blenchi pa come. Berdad? Mira ki. Ami sa di patrushi no cu nan sa cosa pero blenchi no. E tempo ey e soldanan nan ta den Habai. Anto atardi nan ta pasa den truck, nan mes ta traha e pan aya den nan, anto nan ta pasa ku barí tira pan, pasa den otro barionan, bai den barionan tira pan p'e nan ta kuri ku e hinka den. Awendia un hende ta kue un pan, antes bo ta bo ta kue un bai un sèmbou, bo ta bai kumpra mangel. Bo santa ta kuater, bo ta partié ka duna un pida. Awendia tin e kos ei. Sí. Asina e ta e bida ta ta antes, komo no? Bo ta yega na bai keiru den mondi, kabritu ta bebe awa, bo ta shi kabritu hala stòf asin'aki bebe. Sí. Pasobra ta tin awa. Pasobra tabata difícil pa bosnan e awa. Awa tabata skarso despues nan a bin ta. Tur kos ta drecha. Danki Dios nos ta den un mundu ku nos mester gradisi Dios ku nos ta biba den e mundu ku nos ta riba e isla ku nos ta aki tòg. Sí, pasobra kada bes kos ta bai mas. Mas Mas avansá, pero nos ta kontento, osea, apesar ku tur kos ku tur e fayo tékniko di Aqualectra nos por komprondé, nos ta pordoná nan ke la pasa, pasobra ta konan ku por pasa, nos ta pordoná, so nan ta hasi nan bèst den hopi kos bon tòg si, no? Awor Aidel, Aidel nan mi ta tin yu, Aidel bisa mi? Dos, dos kriansa. Kuater e ora ei? Si. Anto e tempu e ta tin televishon? Si, si, como laga. Ta tin television. Si, mi ta guarda mi ta biba na Hulanda. Si. Si. Ta tin hasta un site manera internet bo ta wak riba television tur e programanan ku bo ta bai buska. Si. Si, si, mi ta mi ta hopi riba television. Hopi, si. P'esei no, p'esei mi a keda te na dos. Bo want'é mi nan. Ai, Dios mio. Awor wak aki, antes hende nan tabata bisti masha bunita. Manera boso ta pa bay misa. Aki eigenlijk ta pa bay misa di berdad berdad e koe ta ta? Of of ta otro kos boso ta bay hasi na misa? Ya, awor otro kos, ah, tende ki esaki bisti nechi, no? Figura bo, antes si bo mira un hende ku paña kibrá, ta un hende pober, bo ta yud'é. Bo ta bai, bo ta kumpra angua ku kos, bo ta regal'é. Bo bo mira un hende Kana pia bou, bo sa kumpon alpagasa p'e figura bo. Antes, awendia ta e paña kibrá ta mas karu. Bo ta mira hende, antes bo mira hende paña kibrá, ai e pober. Awendia e paña kibrá Ta mas caro ke paña cu ta inte. Bo ta comprende con mundo a bolta asina. Esey e moda, e moda. E moda no, loke ke ta bisa ta berdad no, pasobra cu awor ke befo e carsonnan tur ta bin cu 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 buraco ki nan, e blusanan tambe cu cosnan asina aki. Un ki tipo di muher ta yama Shon Benji su atencion? Un muher cu ta bisti serio of un muher cu ta bisti Hopi manera sumo manera ta awor. Bo pa mi un muhé. E mester bisti serio si. Si. Si, pa mi. Pero ya, tin hende ta gusta pa e cana su nu mes. Si. Tuyo, kico tuyo, con tuyo ta gusta hende muhe? Mag niet uit. Maakt niet uit? Se ta sunu of of bisti no tin problema. Tin problema. Paso bo a biba na Hulanda no, ya bo bin ku otro mentalidat no. Ta esei ta su kos, el a bin ke el a bin ke e mentalidat hulandes ke kon nan a varia e bandanan. Anto abo Aiter kon bo ta gusta hende muhé? Bon, ami ta gusta serio, ami ta gusta sexy tambe. Si, serio ku sexy, SS. Kombinashon. Ta hopi ta komprende dikon esun ku bo tin bo tin paso ta un madama masha sexy e señora ku bo tin ta. Si, si. Sí. Ta serio, pero ta sexy. Mas o menos. Ay, Dios, no. No, pero bo ta haña con manera tempo a bai evolucionando, no? Bo ta haña cu cosnan a bai den e parti di bistimento pa mió o pa pió? Kada tempu tin nan nan moda ta drenta, otro e moda ta bai, por ta nan ta kue un tempu di shon benchi bole bin kuné atrobe, asina. Ta bin kachon pia fini, ta bin kachon pia hanchu. Si. Si, a mi bisti tur e paña nei, pia hanchu, pia, awor ta pia fini. Si, kada bes ta bin un manera. Pek en pek. Si, awor nos tabata papia di e iglesia, ku el a papia e parti bistimento, pero tuyo E hendenan ta bai iglesia ègt pa bai misa, bai skucha e palabra òf nan ta bai pa bai wak otro kos ku nan por haña den nan? Kontami. Di mi parti, Jandoret anto, nos ta hopi katoliko. Nos ta hopi geloof. Pero boso ta bai misa ègt pa bai skucha e sirbishi di pastor? Sigur, sigur. Mas pidi misa tambe hopi aña. Ke men tuyu tabata ora tuyu drenta misa yega kon ta bisa kuminsa tira un bista rònt wak si mira un galeins ke banda nan tuyu ta hasi No, mi ta gloria mi kurpa. Abli? Mi come ta mi ta gloria mi kurpa. Gloria e kurpa pa spanta e diabelnan fi Pa spanta e muhénan televidente ku ta bin por bin pone tentashon den su kaminda tuyu tabata gloria su kurpa. Shon Benchi, Shon Benchi tabata gloria e kurpa pa spanta nan? Mas o menos no. Si? Pero Pa spanta nan no laga nan bien se camino si nada spanta nan. Un tin nada spanta? No no no. Bo ta tuma tur e shomenchi? Bon mi ta men cu pasenshi si. Tur cu pasenshi. Un pa un no tur pareu. No no no. Bon por ta Dos tres hunto no ta nada. Bo ta mala mucha pasá? No, ta mucha ta malo, ami no. Bo ta comprende cu e Aida la? Ta mucha ta malo e no. No, e ta bon mucha, e ta bon mucha. E ta bon mucha, no. So Aida, pero Aida ta pensa cu e mayoria di hendenan tabata bai, hende muhe cu hende homber, nan ta bai misa ègt pa bai scucha e servicio loke e pastor ta papia o nan ta bai pa bai busca cu nan ta un pareha e banda. No, pero mi ta kere mayoria ta bai pa e servicio si, bon. Sí. Pasobra tempo ku mi ta mestinar, ya, ami tambe mi kabes ta den e misa. Sí. Mi ta. Bo ta pendiente? No, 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 mi tabata pendiente anto, ya. Sí, ta Shon Benji so ta pendiente de dos, tres nan ku bo bula riba dje. Sí, Shon Benji ta mas grandi ku nos, no? Sí, ah, konta nos Shon Benji, ah. No, ami ke men, antes no, ku misa. Casi bon e mucha muher ta bin tur tapá. Sí. E ta bini, sí. Awendia, si, si bo e bisti awendia un tiki sexy bai misa, pastor mes ta keda mira. Pero antes pastor ta bini bisa bo bai cas, bai cambia bin. Ami a mak mei e kos ku difunto pastor pader Amado Römer mi ta mi ta lubida nunka un bia na misa Santa Famia mi ta para den rei tras di un mucha muhé ku tabata kompletamente sunu televidente esei ta e palabra bèl ora ku el a yega mi ta lubida nunka aitel mi a keda ku e kos di semper presente pastor di kuné tende ki bai fe mi dilanti mucha bai fe mi dilanti e no a duna el e hostia. Mester sa e di ta ki forma di bisti pa bin cas di Dios esaki ta. El a laga mucha pasa berguensa e no a no a dunele e hostia. Ke me awor pero despues mi ta bay papia cu mi ke bin cu otro un cos un tiki mas picante den ultimo segmento cu cu hopi nan lo tin gana di sa di bosan. Televidente nos ta pasa un rato cu trobe pa cumpli cu un par di compromiso cu nos anunciante no djis nos ta bay cu mas di interesante tema djawe nochi ban honra nos tatanan. Nos ta bin bek un djis. Lo yega e momento ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Futuro a yega y su nomber ta Deepal S 07, un SUV 100% electrico cu estilo, inteligencia y poder. Bo ta stima innovacion? Cu Deepal S 07 bo ta maneha sin gasolin y sin stress. Un motor silencioso y a la bes potente di 320 Newton meter di torque ta yega di 0 pa 100 kilometer den tan solo 6 seconde cu 8 aña di garantia. Interior luhoso cu pantaya 5 inch touchscreen, voice control, heads-up display y cu tecnologia cu ta conecta cu su gesture recognition, caminda cu bo man bo por duna auto instruccion pa haci loke abo ke tanten bo ta coriendo. E sistemanan avansa manera Smart Regenerative Braking System, Automatic Emergency Brake, 360 Camera View, Integrated Adaptive Cruise Control, cu su front and rear collision warning. Deepal ta tuma control ora abo mester. Coriente nunca a parce asina poderoso. Deepal S07 ta mas cu djis un auto. E ta un lifestyle, e ta un movecion, e ta bo eleccion inteligente. P'esey, maneha Deepal. Maneha futuro awe. Ata, ate aki. M'a pensa cu cu den mudansa, m'a perde. Bo sa kico bo no tin mag di perde? E oportunidad pa aplica pa bo mes cas, pagando e mesun tarifa cu cu un huur. Haci manera mi y aplica awe mes na Mi Cas Awor. Ponche Caribe, unico y diferente pa bo momentonan exclusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, air conditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chill serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. E salú di bo wowo ta promé! Óptica Internacional na Cas Coragüej ta ofresé test di wowo kompletamente grátis. Servisio profeshonal i dediká pa asina bo por ta trankil i haña e fórmula korekto. Nos tin un kolekshon amplio di montura ku diferente diseño pa bo kis esun perfekto pa bo kara. Nos tin contact lens, brel di solo, brel di operashon i tambe tur asesorionan. Tuma kontakto ku nos via nos number di telefon 738 1647. Traha bo sita i bin midi bo wowonan. Disfruta e bunitesa usando un brel di kalidat. Optica Internacional na Cas Coraweg. Televidente, continuando ku e último parti di nos programa, awe ku nos tema Ban Duna Honor na Nos Tatanan. Esnan ku ta sintonisando nos den lat awe, nos invitadonan di honor ta señor Benjamin Wever, konosí komo Shon Benchi, kariñosamente manera referente ta konosé semper. Nos a keda den e segmento pasá ku mi ta bai hasi un pregunta na Shon Benchi, pero si Shon Benchi sa mira mi programa, Shon Benchi mester wanta un rato asina aki, bosnan tambe ku bosnan pèrmit no pasobra semper den later ki tin un ku ta kompañá mi. Anto televidente ta den zeye ki den zeye ki mi tin e ta mi ponche Caribe. Ah, A mi con mi ponche, mi ponche y yo, porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegado y con mi ponche Caribe. Di Leañez y Compañía Anónima. E ponche ku ta poncha tur ponche, ponche Caribe. Es un Shon Benchi ku ta dominá Caribe kompleto. Ta p'esei e yama Ponche Caribe. Shon Benchi, bo sa bebe ponche? Ambos, a mi kos, no. Aha, anto ora ku ora Shon Benchi ta dal e ponche, ki Shon Benchi ta sinti? Mi ta sinti un kos. Un kos. Anto ora ku bo ta, ora ku bo ta ku bo ku bo pareha, kiko bo ta hasi ora bo bebe ponche kuné? Bon, Di mes pa sinti e kos. Ta sinti e kos. Bo tin ku sigui ku e kos. Bo tin ku sigui ku e kos, ta Shobèchi. Ta mas ku klaru, no? Eksaktamente. Si. Abo tuyu, tuyu sa bebe ponche Karibe? Sigur, no? Aha, anto kon tuyu ta hele? Dushi. Masha dushi, no? Nos tin na pistacho tambe. Pistacho, si. Kual di nan tuyu ta gusta mas? Karibe. Esaki, esun regular, ha? I abo, Aitel, bo sa bebe bo ponche Caribe tambe? Con polaga, hopi dushi. Si. Siman pasá mes mi ta tin un di pistacho. Berdad? Si, si, si. Anto ora ku bo bebe ki bo ta hasi ku bo señora? Abo, sunche. Bon ta basha e ponche riba dje, pa bo ponche. Ah, mi ta basha den un glas pe. Ah, den un glas bo ta basha. Abo sa basha riba dje. Bon, mi ke menos, mi basha tur dia, mi ta prefera e bebe mi mes pasobra pa mi perde muchu. E ta prefera bebe p'e mester perde muchu. Awel tin un benchi, nos ta beba den lat ku nos ta bai hasi pasobra ku mi tin un hende ku mi a primiti el e ponche aki pero mi ta yuda pa bos no haña un ponche si, pero esaki tin mi por duna bo, no tin nomber y apellido p'e kaba. Pero televidente ya bo sa. Tur bo produktonan ku bo ke pa tur momentu, pa tur okashon, kasamentu, hasimentu di aña, pa tur fiesta, komunion, tur sort di fiesta ku tin, bo mester bai na Leañez. Pasobra Leañez tin tur tipo di produkto pa tur okashon. Aparte bo ta haña tur nan produktonan den tur supermarketnan na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten i manera nos ta bisa semper asta na Merka i Hulanda tuyu nos ponche ta domina merkado. Bo ta kere? Awel Ponche Caribe di Leañez y Compañía Anónima. Awor mi ta bay drenta awor aki den un área no. Kon Shon Benchi ta hasi pa bo di konkistá un galiña den époka ei? E ta difísil? E ta difísil pasobra semper ta nan ta konkistá mi. Así? Sí, loke mi bay konkistá te a konkistá mi kaba. Mi di ai dame un chèns pa ami konkistá no. Awor ami ta komprendé nan a konkistá mi. Nan a konkistá pasobra bo ta un mucha muchu lif, muchu dushi por ta? Por ta, mi sa kome mangel tambe, p'esei lo ta. La bira zut. Mi a bira un tiki zut. Zut, ah. Awor, kon e kos ei tabata bai tuyu, ah? E konkistamentu, pasobra ku ta tin hopi regla antes, mi tende, pa bo haña un hende mucha muhé pa bira bo pareha, kon tuyu tabata hasié? Na riba kaya bo ta haña el'e, na skol, na iglesia, na unda bo tabata haña mucha muhé? Na fiesta, na fiesta. Na fiesta, si. Tuyu ta gusta balia hopi? Kiko ta e kos ku mas tuyu ta gusta di un hende muhé? E kushina pa mi. E kushina pa. Ai ta den kaso di bo, ki ta e kos ku mas bo ta gusta di un hende muhé? Bon, su karisia. Si. Ya, un dushi hende. Bo ta gusta un muhé ku ta pleita den kas? No, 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 no. Shon Benchi bai gaña muhé ta pleita den kas den bo kabes. A maña tur sorto. Nan a kansa bo hopi. Ai, nan ta kansa hende si, pero ya nan ta dushi si. Nan di modi hasi, no? Di modi hasi, si. Awor, Aitel, pasobra mi ta bisa, antes no, Manera ora ku e hendenan, bon abo ta muchu yòn Eiling, Eiling mi por hasi bo e pregunta, ta shon Benchi mem di mi bèk riba dje, so ta e ta mas yòn den boso tur. Ami tambe mi ta style ku shon Benchi, ta e muchu menan ta bin. Tur ta bin riba abo? Si. Ke mi abo ta e chèns di konkistá, ta nan ta konkistá bo. No, ya, tambe tin ku wak, ya, sa ki ta bon òf sa ki, ya, si. Da ta konosé den muhé nan por ta mala mucha esaki, no, no, no. Si, si. Ah, teribel no, ah. Awor shon Benchi, Ora ku e e e kon ta bisa? I yega e momento, no, ku Shon Benchi a kasa, no? Sí. Aha, e promé nochi di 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 e e matrimonio, kon esei a bai? A el a bai meskos ku e e e freimentu feiterpan. Sí? Sí, sí, E pasobra men ta tur kos den feiterpan. tur kos den skuridat? No, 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 mi ke men un tin mester warda te e dia ei no, Ah, no, di bo kasamentu. Ah, ke men boso tabata hasi e promé, boso ta apstené na matrimonio? No, el matrimonio ta bin despues, no. Ay, Dios. Mi tin ku bai yama pastor Said Flores pa yama di papia ku bo na edat aki, pasobra mi kasa ku tin un kos i nada. No, mi ke men, ya, pakiko tin ku warda te dia ei? Mm, Sí, ma ta kon- ate di, ate bo dilanti, Awor tene ki, bo pero tin ku tume. Ah, sí, e ta un sakrifisio pa shon Benji, no? No, pa warda te ora kasa, no, ate li, bo tin ku tume. Ay Dios, abo tuyo, tuyonan tambe tabata abstené te matrimonio te ora ku kasa ta tene relashon òf promé? Sí, ma ma no solamente asina. Antes hendenan tabata kòrta orea manera awor aki? Ya, mi ta kere, mi sa. Ay, ta nan ta kòrta orea manera awor aki? Bo, oh, bo por yama e kòrta orea, por ta, pero mi ta kere e hende hòmbernan si ta Ta sali riba e muhénan, anto e ne muhénan, si. Anto. Awel bon paso wak awor ki bisa mi un minuut soso mi tin ku kaba e Si, ami ta kere ku tin biaha tin kòrta orea, tin biaha tin kòrta garganta kompleto. Ella lo laga mi bebe un glas di awa. Bebe, bebe. Ya mi pega ki kaba. Bebe pa bo pega, bebe, bebe. Awel awor ki no, mi ke bisa televidente ku nos ta bay pasa na un parti pasobra ku ya dor ku E shon Benchi ta tin ku bebe awa pa nan kòrta garganta. Mi kier a bisa nos televidentenan ku nos tin un grupo di persona ku mi kier a gradisí inmensamente den pantaya. Pasobra ta hendenan ku ora mi a bati na nan porta den tempu rèkòrt a kolaborá ku mi pa mi hèmbo di hasi bosnan tur felis, no? Pasobra ku nos tin próksimamente, dentro un par di dia nos tin Dia di Tata, anto aunke Dia di Tata no mester ta un dia so, mester ta tur dia, pasobra ta nan ta nos kabes di kas. E e hòmber ku mester wòrdu respetá, aunke ku lamentablemente tin hopinan ku deskarilá, pero esei ta difísil. Nos tin ku sigui hasi orashon pa nos tatanan, no? Pero mi tin pa bosnan awor aki, mi tin mi asistente di produkshon awe, señora Baby de Windt, kende ta bai yuda mi pa entregá e opsekionan ku e amigunan di mi a manda pa bosnan. E promé ta di parti di Prakash Mode. Baby por a bini ku Prakash a duna mi un perfume pa kada un di bosnan. Nan kuminsá pa nos duna kinan na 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 Shon Benchi pa nos pasa bai. Bin lié baby, rapidito asina aki. Bo tin Prakash Mode ku ta keda na Janoorduinweg number binti. Su telefon ta ocho seis ocho ocho shete ocho seis. Mi gran amigu Gracias, Prakash, abo gracias. tambe masha pabien awe riba e dia di tata. Sa mas ku Anto claro. Prakash a regalá un bunita Tambe pa kus. perfume pa bosnan tur. Tambe pa kus. Aha, ta bo pa kus? Sí. Eh, Prakash, mira aki, ta bo pa, eh, ta, eh, tuyo ta bisa ta su pa kus esei ta. Prakash tin tur kos pa tur hende di tur edat, dama, kabayero, hóbennan, tur kos ku bo mester bo ta esaki nan. Nan tin un excelente servicio, ta p'esei ami semper ta gusta y pa años Prakash ta colabora cu nos pa nos programa. Prakash tur clase di bendicion pa bo, do hopi hopi danki pa e regalo aki pa nos tatanan. Nos tin tambe di parti di Mister and Miss Exclusive cu ta keda na Saliña y tambe na Santa Maria di di e doño señor Dilip, aunke ta señor Manush tambe a yuda mi awe pa haña moda di duna nos tatanan un gift card no. Di mester a mes exclusive esey no shon Benchi ta pa bosnan por bay be scoge un paña bunita en nan cu bo ke seca nan no esey ta nan nan gift card ke men bo ta haya mester a mes exclusive ta keda na Saliña y tambe na Santa Maria no ayna na na mester un mes ta tur cos pa tanto dama como cabayero como hobennan bo por haya ki ora cu bo ke pa tur momento y tur tur ocasion nos ta recomenda bosnan mester a mes exclusive mi ta disfruta Ora boso a escoge e paña cu nan a regala bosnan, no? Danki, danki. Anto nos tin aki Leañez y Compañía Anónima, no? En bo keda atrás, bo sa mi a bisa bo, no? Bo keda cu manera gana cu mi ta duna bo e ponchi, no? Pero mi tin Leañez y Compañía Anónima cu ta bini cu un cos den zij aki, den zij aki pa bo, ah, a tele aki. Ta nos ponche Caribe. A tele. A tele ki pa bo a tenele bon boy Jeggy. Ta mas ku claro no. Aha, ban ku den rapido pebi señor Angelino. Ta gordo aki. Si, señor Angelino Leañez y señor Dwight Peters di Leañez y Compañía Anónima. Semper ta huntu ku tur hende den tur e momentonan speshal. E señor Angelino di a bisa mi, Lupe, duna tur e tatanan di mi parti un bòter di ponche Caribe pa nan por haña moda di disfrutá di dje. Danki, Lupe. Na, danki na señor Angelino i señor Dwight, no? I tambe nos tin awor aki un gift card di Mangusa Supermarket. Tantu bo mesa televidente Mangusa Supermarket tantu na Rio Canario komo Hypermarket semper mi por konta ku señora Anita Siley Goncalves ku semper ta ei. El a duna mi biaha aki un waardebon pa bosnan, no un pa bo yama di pa 150 florin di kompra. Bo tende? Einan tin bo por kumpra tin 150 florin na Mangusá, Rio Canario òf na hipermarket. Un tin mester di kumpr'el e mesora di un solo biaha. Bo por partiel e kumpr'el na dos, tres parti, no? Pero warda e gift card aki bon pasobra e no por pèrdè. Pasobra si e pèrdè otro hende ta us'el enton e bo ke kende bo tin wari. Si, wèl Anita, tira un sunchi pa Anita pa mi den pantaya, ah. La dal te nan Anita. Sa itu grandi. Si. I mi tin komo penultimo regalo, mi tin un hende ku semper ta yuda mi, no? Ta e manager di restaurant Bapor na Harbour Hotel, un hotel awor ku tin un bista asina eksklusivo i bunita den henter su remodelashon total ku tin. Nos tin ku bolbe felisitá señora Yashmin Pinedo pa e gran logro ku el a hasi akinan di hotel. Anto Thais ta un hende ku semper ta duna mi su aporte. Anto e biaha aki bou di De Heren Group, no, el a duna mi un sena pa dos persona. Osea, unu baby ta bin kuné, nos ta ta na restaurant Bapor ku ta keda den Harbor, mi nos a duna ken? Nos a duna Shon Benche e tele, anto nos tin tambe unu esun pa pa tuyo nos ta dunele unu ku ta na De Heren na Suikertuin Mall, no? Einan pa dos persona tambe, no? Aha, anto e otro ta na De Heren at Sea, no? Na Pietermaai, no? Pietermaai. Exactamente. Anto einan aya, e ta einan tin su welcome drink, su entrada, tur su tres platonan bo ta bai haña, plus, osea ku postre inkluí. Esei ta Thais so ta hasié di pa mi. Osea, De Heren Grupo tin ku bisa ta un grupo di E di empresa ku nan ta ègt, osea, nan nan gastronomia ta ègt sukulento, osea, tur tur nan kumindanan ta ekskisito. Ke men nos ta invitá bo pa bo pasa tin un bista serka nan. Nos ta poniendo nan telefonnan tambe den nos generador di karakteres, no, pa bo mira tur nan spesialidatnan ku nan tin na tur momentu, tantu na De Heren at Sea, na De Heren na Suikertuin Mall i na Bapor Restaurant na Hotel Harbour. Anto awor aki mi a laga un ultimo regalo pa bosnan, pasobra mi ta pensa esei ta e regalo di mas importante di tur, no? Ku ta e bendishon ku Dios tin ku drama riba bosnan kada un. Anto awe mi a haña pa bosnan e presidente di Asosiashon di Pastornan Kristian, Pastor Said Flores, kende a bini pa bin duna bosnan un bunita palabra, un hasi un bunita orashon pa bosnan. Pastor Said, bon nochi, bon bini huntu ku nos. Ya, pastor ta bin duna esaki ta e regalo di mas grandi, esun spiritual. Kon mi por ninga ora bo a puntra mi ku pa sera e programa ku un orashon kortiku pa e tatanan aki, pero pa tur tata na Kòrsou tambe. Si. Ok, dus mi kier a mesora hasi un orashon. Tata Santu nos ta gradisí bo pa nes momentu aki pa e tatanan aki Señor ku e manera ku abo a usa nan Señor tambe ku nan por a testifiká kon nan tin respèkt pa bo kon nan tabata dediká na abo den iglesia Señor sirbiendo bo Tata pa tur tata na Kòrsou mi ke resa tambe pasobra bo palabra ta bisa ku hende semper mester resa i no deskurashá. Otro kaminda den bo palabra e ta bisa pa nos laga tur nos petishonnan será konosí serka bo, Señor. Otro kaminda den bo palabra den Salmo e ta bisa ku abo ta Dios ku ta skucha orashon. I den Pedro bo ta bisa pa nos benta tur nos preokupashonnan riba bo pasobra abo ta perkurá pa nos. Tata bendishoná e tatanan na Kòrsou, Tata duna nan e ánimo, duna nan e vishon pa nan por kumpli ku nan responsabilidatnan, nan duties, Pa nan por ta tatanan ehemplar, o Señor. Tata pa pa e komunidat i pa nan yunan, o Señor. Danki p'esaki. Sea bendishoná den e nòmber di Cristo Jesus. Amen, amen. Amen. Ah. Baby, hasi un fabor, no bo por duna kada un di e tatanan un sunchi mes. Anto duna pastor Said promé, uno no bai pastor. O tambe tin ku hay un sunchi. Anto, bo sa dikon mi por duna bos nan esaki, esaki mi ta bai duna pastor Said, baby pasam un rato aki. Duna pastor Said e ponche Caribe aki mes, pasobra ku e tin su señora su like, ke Ke ademas e koke di nada di alcohol den ke pastor por bebe trankilamente no ok anto mi ke probecha televidente anto bo mesa un aplauso pa e oracion aki ku nos a haña di e homber di Dios aki no baby duna e mucha hombernan aki pa musunchi ya ku mi por lanta fe e stoel aki no bai pastor tuyu shon benchi no primi mucho na shon benchi ta mucha homber ta toro bravo esei ta i uno na aitel bo kasa. Ay pastor sai para ku mi megi nan a saka megi banda nan a bin saka megi banda sa ki ta mi pastor bunita ku kada rato mi mester di algo mi ta bati na su porta pastor ta ei semper hunto ku mi pa yuda mi ta gradisi bo inmensamente anto di antemano desea bo un felis dia di tata tambe no y abuelo y ah pastor ta abuelo tambe no y kisas e otro tatanan tambe ta abuelo tambe tin su rol no como Exactamente, sí, sí, tata y abuelo, exactamente, esei ta berdad. Loke Pastor Saida bisa ta berdad, ke nos tambe ke aprovecha pa manda un e mihó deseonan pa tur nos tatanan di Kòrsou, di Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Hulanda, tur ku ta mira nos avenochi, no. Tambe foral na mi sponsornan ku ta mi òf mi anunsiantenan ku ta tata, kende ta señor Angelino Leañez, osea Dwight Pieters, tambe señor Sharlon Melfor, Hugo Clarenda, tur, tur, ku i i tur esnan ku tabata tambe, osea ta hopi, un hopi bendishon pa bosan tur, anto un felis, felis dia di tata, no. Mi ta mi ta bolbe bisa esun di mi ta den su felis memoria, pero Dios a duna mi ta tin e privilegio di ta tin un di mihó tatanan di mundu, pastor. No, esei balorisa bosnan tata, ok? Pasobra ku nos tatanan por tin defekto meskos ku nos hende muhénan tambe tin, pero loke sea, loke ta importante ta nos tin ku sigui stima nan den amor di Cristo, tòg? No? Awor, awor aki nos tin un televidente, un ñapa pastor, pasobra ku nan a bisa mi ku Shon Benchi aki ta balia masha bon, anto mi di esabel laga mi puntra Zamar, si grupo Zamar por duna mi e kansion di Kandela, ta kuenta Kandela? Candela riba mi, pasobra ta candela nos te lansa riba bos na di Spiritu Santu. Ah, awel, mi te pone pa bo bay balele cu baby pa mi, por? Sí. Sí, baby, pastor por yuda shon Benchi pa pa mi? Sí, no. Ah, nos ta mandale musica, no malo que cuminsa. Pues televidente asina ki nos yega anochi na final di un programa asina ameno, interesante y agradabel manera nos lo hace den union di Tres tata di nos comunidad. Tur clase di bendicion pa bosnan. Cuatro tata cu mi pastor Said Flores na banda. Tur clase di bendicion pa bosnan turno. Anto un bia mas na tur tur nos tatanan manera nos bisa caba di Aruba, Boneiru, Corsou, Sint Maarten y Hulanda. Y ricibi, kico mas bo bisa? Ricibi un dushi sunchi yen yen di sabor Curaçaleño, Bonairense, Rubiano, Venezolano na Tur tur nos tatanan. Mua. Amen. Te despues. Amen. Ah.